I sorestants dal popul si son stabilîts in Gjerusalem. Il rest dal popul al à tirât a bruscjete par fânt vignî fûr un ogni 10 a vivi in Gjerusalem, la citât sante, che i altris nûf a jerin libars di restâ ta chês altris citâts. Il popul al benedì chei che si jerin proferîts di lâ a vivi in Gjerusalem. Ve i sorestants de provincie che si son stabilîts in Gjerusalem, biel che tas citâts di Gjude, ognidun si è sistemât intal so toc, te sô citât, israelits, predis, levits, oblats e discendents das famees di Salomon. A Gjerusalem si son stabilîts i fîs di Gjude e i fîs di Beniamin. Dai fîs di Gjude, Ataie, fi di Uzie, fi di Zacarie, fi di Amarie, fi di Sefatie, fi di Macalalel, dai fîs di Perez. Maseie, fi di Baruc, fi di Colcoze, fi di Cazaie, fi di Adaie, fi di Oraib, fi di Zacarie, fi di un di Silo. Ducj i fîs di Perez che si son stabilîts in Gjerusalem a jerin 468, e ducj oms di valôr. Chescj a son i fîs di Beniamin: Salu, fi di Mesulam, fi di Oed, fi di Pedaie, fi di Colaie, fi di Masaie, fi di Itel, fi di Isaie. Daûr di lui, Gabai, Salai, in dut 928. Joel, fi di Zigri, al ere il lôr sorestant, e Gjude, fi di Assenuie, al ere secont sorestant de citât. Dai predis, Jedaie, Joraib, Jachin, Seraie, fi di Chelchie, fi Mesulam, fi di Zadok, fi di Meraiot, fi di Achitub, sorestant dal templi. I lôr fradis, che a fasevin lis voris tal templi, in 822. Adaie, fi di Jerocam, fi di Pelalie, fi di Amsi, fi di Zacarie, fi di Pascur, fi di Malchie, e i siei fradis sorestants des famees, in numar di 242. Amasai, fi di Azarel, fi di Actai, fi di Melesiomot, fi di Imer. I lôr fradis, oms di valôr, in numar di 128. Zabdiel, fi di Ghedolim, al jere il lôr sorestant. Dai Levits, Semaie, fi di Casub, fi di Azricam, fi di Casabia, fi di Buni. Sabetai, Jozabad, sorestant dal servizi di fûr dal templi fra i sorestants dai Levits. Matanie, fi di Miche, fi di Zabdi, fi di Asaf, prin cantôr, che al dave sù i cjants intant de preiere. Bacbuchie, che al jere secont fra ducj i siei fradis, Abde, fi di Samuè, fi di Galai, fi di Edutum. I Levits de citât sante a jerin in dut 284. I puartonîrs, Acub, Talmon e i lôr fradis, vuardians das puartis, 172. Il rest di Israel, dai predis e dai Levits, si è sistemade in dutis lis citâts di Gjude, ognun tal so toc. I oblats si son sistemâts sul Ofel, e Ziche e Ghispe a jerin sorestants dai oblats. Il sorestant dai Levits a Gjerusalem al jere Uzi, fi di Bani, fi di Casabia, fi di Matanie, fi di Miche, dai fîs di Asaf, che a jerin i cantôrs pal servizi de cjase dal templi, par vie che al jere un befel dal re a rivuart dai cantôrs, e u jere stât sigurât un tant ogni dì. Petachie, fi di Mesezabel, dai fîs di Zerac, fi di Gjude, al faseve impegn dal re par dutis lis cuestions dal popul. Rivuart ai borcs cu li lôr campagnis, un pôcs dai fîs di Gjude si son sistemâts in Chiriat Arbe, cu lis lôr tignudis, in Dibon e tai siei borcs, in Jecabesel e tai siei borcs, in Jesua, in Molade, in Bet-Pelet, in Cazar-Sual, in Bersabee e tai siei borcs, in Ziclag, in Mecone e tai siei borcs, in En-Rimon, in Zoeree, in Jarmut, in Zanoac, in Adulam e tai siei borcs, in Lachis e tai siei borcs, in Azeche e tai siei borcs. si son sistemâts in Bersabee infinemai te concje di Inom. I fîs di Beniamin si son sistemâts a Ghebe, a Micmas, a Ai, a Betel e tes lôr tignudis, a Anatot, a Nob, a Ananie, a Cazôr, a Rame, a Ghitaim, a Gadid, a Zeboim, a Nebalat e a Lod e a Ono te concje dai artesans. Dai Levîs, une part si è sistemade cun Jude e une part cun Beniamin.